Mira, esto es un circuitillo, este es el circuitillo electrónico y este es el mando a distancia, ¿eh? Y entonces imagínate que esta es la luz larga, ¿no? Pues lo que hago yo es que con un impulso de luz larga se activa el canal 1. Si le doy dos impulsos de luz larga, se activa el azul, canal 2. Si doy las luces largas, pues no hace nada, ¿eh? Y si doy muchos impulsos, pues tampoco, no hace nada. Solamente si das un impulso o dos impulsos.